Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridailah wa barakatillah wa bi syafaati Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa bi karamati awliyaillah wa li qada'i hajatina ya Allah sahil hawaijana wa hasil maqasidana wa balikna ilaika ya Allah yasir lana yasir umurana fi umuri dunya wa dini wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Al-Fatihah tuqsanil hadrati Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in radallahu anhum syaulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Thumma ila hadrati jami'il mursalin wal anbiya wa alihi washabihim wa jami'il malaikatil muqarrabin wa jami'i syuhada wa tabi'in wa tabi'i tabi'in wa salihin wa ulama min wa ulama min wa musannifin wa muallifin usanil hadrati Allah sultanil aliyah syabdul qadir al-jalani wa sayyidi syekh Ahmad bin al-Ghazali wa sayyidi syekh Habib Abdullah bin al-Haddad wa sayyidi syekh Muhammad bin Idris al-Syafi'i wa sayyidi syekh Ya Allah ba'udina ksabandi wa sayyidi Syekh Izzuddin Abdul Aziz Ibn Abdul Salam radhiyallahu anhum syaulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tsumma ila hadrati jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat usunil hadrati abaina wa ummahatina wa ikhwanina wa ikhwatina wa duratina wa alina jaddatina wa jaddatina masyayikhina wa sadina wa sahabina wa talamidina azwajina wa auladina ya Allah wa na khususan ila musnifadil kitab Fathul Qarib Sayyidina Qasim al-Qasim wa kitab Takrib Sabi Suja wa ila hadrati jami'ati sahwan wal isang wa jami'man fata biadil Koryati Kebuan Sikep Gedangan. Ya Allah sudarja minal muslimin wal muslimat rahimahumullah syaulillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Maulaya shalli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli hawli minal ahwali muqtahami ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana wa yaghfir lana ma mada ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin
فرج على المسلمين آمين اللهم آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Para jemaah yang dimuliakan Allah, alhamdulillah wa syukrulillah bi ni'matillah, segala puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Pagi hari ini Ahad pertama di bulan Januari, berketepatan dengan tanggal 1 Januari tahun 2023 atau tanggal 8 Jumadil Akhir 1444 Hijriah. Kula panjenengan sedaya tansah pinaringan sehat wal afiah. Mugi-mugi dengan berubahnya tahun Masehi masuk tahun baru Masehi ini bertambah umur kula panjenengan sedaya dari 22 menuju 23. Mugi-mugi umur punika kali Gusti Allah ditakdir dados umur ingkang barokah, umur ingkang manfaat lan husnil khotimah. Amin. Allahumma amin. Selawat serta salam semoga selalu terlimpahkan kepada junjungan kita baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mugi-mugi sedaya angsal barakah selawat, angsal rahmati Allah, angsal syafaatipun baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jemaah yang dimuliakan Allah, menerusaken pengaosan kajian kitab Fathul Qarib, kitab fikih setiap bulan inggih punika Ahad pertama di Masjid Ar-Raudhah ini setiap ba'da subuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannaf wa nafa'na bihi fid dharain amin. Kitabu ahkamil haji, utawi iki kitab nerangni pira-pira hukume haji utawa ketentuan-ketentuane haji. Nggih, haji menika seumur hidup wajib sekali. Nggih, haji seumur hidup wajib sekali. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Terus walillahi, dan bagi Allah, wajib bagi manusia yang mampu untuk menjalankan ibadah haji. Jadi diwajibkan atas manusia untuk beribadah haji bagi yang mampu, manistata ilaihi sabila, bagi yang mampu dalam segala hal. Okay? Nah, nanti akan diterangkan syarat wajibnya haji. Jadi kalau haji, ulama sepakat, jadi mengingkari, siapa orang yang mengingkari haji niku ngarani gak wajib, maka dia kafir. Karena apa? Yang mewajibkan haji langsung Allah. Walillahi 'alan nasi hajjul baiti sabila. Okay? Man istata'a ilaihi sabila. Jadi Allah mewajibkan kepada manusia untuk melaksanakan ibadah haji bagi yang mampu. Nah di sini kalau untuk umroh ini ikhtilaf ulama. Umroh niku wonten sing mengatakan wajib, wonten sing mengatakan sunnah muakkad. Kalau mazhab Hanafi dan mazhab Maliki sunnah muakkad. Tapi kalau mazhab Syafi'i dan mazhab Hambali, mazhab Syafi'i ada dua pendapat, ada yang mengatakan wajib, ada yang mengatakan sunnah. Tapi qaul azhar, qaul yang lebih jelas dan lebih sahih, kalangan madhab Syafi'i mengatakan bahwasanya umroh ini wajib seumur hidup sekali. Demikian juga madhab Hambali mewajibkan umroh seumur hidup sekali, kecuali bagi orang Mekah. Kalau orang Mekah karena tiap hari sudah tawaf. Nah, makanya lihat tiang haji, maka paketannya haji ada haji ifrad, haji kiron, lajeng haji tamattu. Umumnya orang Indonesia kalau haji adalah haji tamattu, haji santai. Nggih. Dadi lek mari haji, nggih, haji sekaligus umroh. Dadi lek paketan haji niku
Jadi ada hajinya, ada umrohnya. Makanya diceluk Pak Haji. Lek umroh tok, haji bedanya haji dan umroh. Waktu haji itu tertentu, mulai awal bulan Syawal hingga tanggal 10 Dzulhijjah. 10 Dzulhijjah itu yang termasuk rukunnya haji. Nanti wajibnya haji seperti jamarat, melempar batu, jumroh akobah, jumroh wusta, jumroh ula, ini semuanya itu wajib. Kemudian kalau umroh waktunya bebas. Makanya lek mari umroh, tiang sing mantun umroh tasik gadah tanggungan kewajiban haji. Pertanyaannya, Ustadz, kalau belum haji apakah umroh dulu? Kalau mampu umroh dulu. Madzhab Syafi'i kan tadi mengatakan, jumhurul ulama Syafi'iyah bahwasanya umroh ini wajib sekali dalam seumur hidup. Dalilnya hadis riwayat Anas bin Malik, al umratu wajibatun kawujubil haji man istata ilaihi sabila. Al umratu wajibatun, umroh itu adalah wajib. Kawujubil haji, sebagaimana wajibnya haji, man istata ilaihi sabila, bagi orang yang mampu. Nah, sekarang haji reguler antrinya sekitar 32 tahun. Haji plus antrinya estimasi sekitar 6 tahun 7 tahun. Haji furoda tidak antri tapi Innova 1, Innova 1, sama ngerti Innova 1 minimal 300 juta. Milih Innova nopo haji furoda Pak? Milih bani mawon yang ngoten. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi kalau Anda sekarang mampu umroh dulu. Kanjeng Nabi niki, kenapa saya ceritakan sejarahnya umroh dengan Kanjeng Nabi niki tahun 6 Hijriah, setelah 6 tahun berada di Madinah, Kanjeng Nabi niku umroh melampah dari Madinah menuju ke Mekah, sekitar jarak 450 kilo. Nah, setelah sampai di Hudaybiyah 30 kilo, sekitar 30 kilo sebelum Mekah, dihadang oleh orang-orang kafir Mekah ketika itu, tahun ke-6 Hijriah. Akhirnya ada perjanjian Hudaybiyah. Makanya di situ Kanjeng Nabi gak boleh mlebu ning Mekah, gagal. Akhirnya ada perjanjian Hudaybiyah. Orang Islam boleh, tidak boleh umroh. Orang Islam boleh masuk ke Mekah tahun depan. Kanjeng Nabi ngalah, akhirnya ada perjanjian Hudaybiyah. Jadi tahun ke-6 Hijriah umroh beserta rombongan dengan para sahabat, niku gagal. Baru Kanjeng Nabi tahun ke-7 Hijriah umroh. Umroh, kemudian tahun ke-8 Hijriah lagi umroh sekaligus penaklukan Fathul Mekah, penaklukan kota Mekah, tahun ke-8 Hijriah. Kota Mekah ditaklukkan, kemudian Kanjeng Nabi umroh ambil mikot dari Ji'ronah. Makanya kalau Anda nanti umroh, mikot Nabi Ji'ronah. Kalau Tan'im itu mikotnya Sayyidah Aisyah. Kemudian baru tahun ke-9 Hijriah mulailah haji yang pertama kali dan dipimpin oleh Sayyidina Abu Bakar, mboten Kanjeng Nabi. Jadi Kanjeng Nabi ini umroh riyen, umroh pastinya 2 kali dulu. Umroh yang pertama gagal, umroh tahun ke-7 Hijriah. Makanya lihat kok sunah Nabi ini nopo umroh dhisik. Indonesia saniki cocok sunah Nabi. Nggih napa mboten? Sampeyan ngenteni haji 30 tahun setelah kematian sampean. Halo. Umur sampean iki pinten, Pak? 40 nggih. Daftar kemarin informasi terakhir, daftar tahun ini tahun 2022, yang kemarin Agustus tahun 2000, sekarang tahun 2023 1 Januari. Itu daerah Sudarjo dan sekitarnya estimasi berangkatnya tahun 2054. 2022 dapat kuota estimasi sekitar 2054. Sampean umurnya wis 50, tambah 32 tahun. Kira-kira sedang stroke napa sedang anu sampean niku? Halo, nggih muga-muga sehat.
Tapi lek ndelok modele ketoke setruk sampean usan. Tapi ki muga-muga sehat. Nebab wis panganane saniki umur 50 wis asam urat kolesterol kok. Nggih napa mboten? Mana kena diabetes wis gak kira suwe. Walaupun umur niki yang punya Allah, tapi lek ndelok tanda-tandane wis gak kira. Wonten lagi. Makane jenengan lek duit, Ustaz saya punya uang 150 juta, wajib daftar Haji Plus. Duit 150 juta daftar reguler. 20 juta 500. Oh bener oleh kuota, tapi 32 tahun kematen sampean kan. Umpama sampean duit 200 juta, mau ndak mau wajib daftar plus. Plus niku 6 tahun 7 tahun estimasinya. Bahkan sekarang tambah 8 tahun karena banyak peminatnya. Syukur-syukur jenengan iso haji furoda, haji mandiri. Haji furoda resmi diresmikan oleh pemerintah mulai tahun 2017 insya Allah. Nggih, saya lihat baca tahun 2017 diresmikan haji furoda. Furoda itu maknanya haji mandiri, basa Arabe haji furoda. Nah, fasilitasnya sama dengan haji plus nanti digabung. Bukan makanya nek haji plus, ndukure haji plus itu untuk haji plus. Ngerti nggih? Plusnya cukup siji tok, haji plus. Ndukure haji plus untuk haji plus. Iku lek iku pijat plus lah iku. Ngoten nggih. Ndukure haji plus niku jenenge haji furoda. Jatahe furoda niku teng Indonesia namung 3.000. Lek jatahe haji plus satu angkatan katakanlah tahun ini ya 8% dari jatah haji reguler. Jadi kalau regulernya 210.000 orang ya, maka plusnya itu 8% daripada 210 itu. Sementing sampean daftar lah. Kemudian kalau Anda mampu umroh dulu ya umroh dulu. Cuma lek mari umroh tetap wajib haji. Karena apa? Umroh belum menggugurkan kewajiban haji. Lek haji otomatis lek haji jenengan plus umroh. Makanya lek mari haji diceluk Pak Kaji utawa Bu Kaji. Tapi lek mari umroh gak diceluk Pak utawa Bu Karena apa? Kewajibannya belum tuntas. Nonton lagi umroh. Nggih umroh napa NMAX Pak? Umroh murah 35 juta. NMAX PCX pinten? Sepodo ngoten nggih. Umroh dhisik, amarga duwe rezeki umroh. Saestu. Syukur-syukur mari umroh oleh rezeki kali Gusti Allah saged haji furoda utawa haji plus murah. Cek larangan Avanza. Nggih mboten? Para jemaah yang dimuliakan Allah, lah mungkin jenengan wis oleh kuota sekarang dapat jatah kalau dulu ini tahun 2023 yang daftar tahun 2010 2011 ini berangkatnya rata-rata tahun 2023 nanti, dan ini insya Allah sudah normal. Kalau yang kemarin karena setelah pandemi yang diambil umur 65 tahun ke bawah ya, sekarang sudah normal yang 72 70 masuk, bahkan ini diutamakan, artinya didahulukan. Dapat porsi diutamakan yang umur-umur tua gitu loh. Nah para jemaah yang dimuliakan Allah ya, kalau Anda sudah dapat haji maka wajib belajar ilmunya haji. Ngoten lho. Wajib belajar ilmunya haji. Nah, ini akan saya terangkan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa wa utawi al haji lughatan ing dalam cara lughate cara bahasane iku al qasdu menyengaja. Jadi haji secara bahasa adalah menyengaja. Wa syar'an qasdul baitil haram linusuki. Wa syar'an utawi haji cara syariate iku qasdul baiti nejo marang Baitul Haram, iku qasdul Baitul Haram nejo marang Baitul Haram linusuki krana ibadah. Jadi secara syariat yang dinamakan haji itu menyengaja pergi ke Baitul Haram karena untuk melakukan ritual atau karena untuk melakukan ibadah haji. Sama dengan umroh. Definisinya umroh secara syariat adalah berkunjung ke Masjidil Haram, berkunjung ke tanah suci untuk melakukan ritual ibadah umroh. Nah, wa syaraitu wujubil haji sabatu asya.
Wa syaraitu wujubil haji utawi pira-pira syarat wajib haji iku sabatu asya wonten 7. Iku sabatu asya 7 pira-pira perkara. Jadi orang yang memenuhi syarat 7 ini maka dia wajib haji. Adapun syarat wajibnya haji ada 7. Yang pertama iku al islamu Islam, wong Islam. Di wong Islam non muslim ora wajib haji. Nah, kedua wal bulughu balik. Jadi belum balik walaupun kaya belum terkena tuntutan wajib haji. Kemudian wal aklu, yang ketiga mempunyai akal. Artinya orang gila ndak wajib haji. Makanya nek wong sugih gak gelem haji itu kategori majnun. Enek wong sugih gak gelem daftar haji, gak gelem umroh itu kategori wong gendeng. Wis langsung blak-blakan ae majnun wong gak ngerti artine. Enek wong sugih wis dititipi donya kali Gusti Allah, mobile 7, bojone 3, perumahane 9, kok gak gelem padahal dhewe wong Islam. Alasannya Ustadz kula lek daftar haji wedi. Haji ku niat ibadah lan taubat. Gak usah wedi. Wedi apane gak kira malaikat gepuk sampean. Karena nek kula kakean dosa Ustadz mungkin mriko wedi lek ngenten-ngenten niku nyapo. Wong lek niate taubat itu Gusti Allah akan memberi jalan bagi orang yang bertaubat. Ngoten lho. Beda lek umroh atau haji niate nglencer. Langsung ditegur karo Gusti Allah. Tapi lek niat awake dhewe ibadah lan taubat kepada Allah, justru Allah akan melindungi kita. Ngoten, dadi gak usah wedi. Aja gelem diden-medeni. Terus wong mari haji mriku mengke amal jeleke ditampakkan. Lek panjenengan sadurunge berangkat haji, sadurunge berangkat umrah wis njaluk sepurane Gusti Allah. Wakake maca sepura, astagfirullahaladzim ya Allah Gusti kula niki bari tobat. Nggih. Lah iya mboten dituduhne kali Gusti Allah. Ngoten lho. Ngertos nggih? Dadi sing kendel, sing berani. Kita kalau berani bertaubat kepada Allah dengan sungguh-sungguh, Allah itu zat yang maha menutupi aibnya hamba. Makanya ketika Nabi Musa ndonga udan karo umat gak mandi, Nabi Musa konsultasi Rasulullah. Ngoten. Gusti Allah kok mboten sampean ijabahi kula nyuwun udan niki. Ora iso, sebab umatmu enek sing tukaran. Sinten Gusti Allah sing tukaran, kula tegure. Kula takzire. Lho, aku gak iso nduduhne Musa. Lek nduduhne awakmu aku padha karo buka aib hambaku. No. Gak gelem akhire Nabi Isa kon golek njaluk donga ning kono. Ning luar Bani Israil enek wali. Untuk wali Paidi, enek wali Paidi ning YouTube. Jenenge enek wali kon donga akhire. Ah, ngono. Wis kula gak cerita niku dawa akhire. Nggih, makane jenengan Pak lek sugih jenengan sedaya niki golongan wong waras napa wong gendeng? Waras nggih. Sampeyan ndang daftar haji utawa umroh. Milih-milih Avanza, modele iku muda suwi muda anyar-anyar, Pak. Aja mulai iku akeh pabrike lek niku. Tapi lek umure jenengan ora enek pabrike, ngertos nggih? Karena apa? Ibadah haji dan ibadah umroh itu selain ibadah batinnya juga ibadah jasad, ibadah fisik. Lho saestu. Kesel tawaf niku lajeng sa'i luwe-luwe haji lho, haji mengke jeleran wukuf di Arafah, kemudian setelah wukuf di Arafah nginep ning Musdalifah milih batu muduan ning Mina, mereka melaku sesuk jamarah balang melakukan setengah kilo, 1 kilo tergantung napa jenenge tendane maktabe pemondokane. Lek umroh penak hotel rata tidak. Terus kula wingi ngarepe sebelah Andalus nggih, ngarepe Masjid Medina, Masjid Nabawi, kemudian teng Mekai sebelah Tower Zamzam niku. Mboten teng Tower Zamzam, Tower Zamzam larang ngoten nggih sebelahe. Tapi nggih cidek ngoten lho. Lah kula tanglet sing haji-haji wingi kula sakit lho Ustaz habis sholawat. Waduh. Haji padahal 2 kali lipatnya orang yang umroh jumlah manusianya. Manggone cileren habis. Gak mudah soro. Makanya butuh fisik
yang kuat. Mumpung sampean jek enom ndang cepet daftar haji, syukur-syukur iso haji plus utawa haji furoda. Kali ngenteni haji plus, kali ngenteni haji furoda lek ndek duit umroh. Sebab dawuh Kanjeng Nabi ku umroh yang satu ke yang satu ini termasuk kafaratud dzunub, bisa menghapus dosa. Sampean akeh kali kula niki akeh dosane, lek dihapus ning Indonesia tok koyoke kurang mampu. Nggih napa mboten? Kudu menghapusi ning kono. Lah ning kono karena apa? Berlipat-lipat. Bayangkan salat 1 rakaat di Masjidil Haram pahalanya kelipatannya 100.000. Salat 1 rakaat di Masjid Nabawi pahalanya 1000 kali lipat. Sampean jenengan sembahyang Isya ping pisan, Pak, ning Masjid Nabawi niki lek ketrima pahalane kaya sembahyang 1000 Isya ning Masjid Ar-Raudhah. Sampeyan coba totalan mulai manggon ning perumahan kene enek ping 1000 sampeyan isane. Sampeyan total. Ustaz kula jek 2 tahun lho sakniki setahun 300 swidak lah terasane nggih 300 swidak lek damel Mas saya 300 swidak 5 nggih. Sampeyan iki jek 2 tahun isane jek 700 sampeyan. Nggih napa mboten? Ning Madinah pisan tok langsung 1000. Ya lek ketrima ya kabeh ketrima pokoke husnudzon. Lek kula ketrima gak ketrima urusane Gusti Allah, tapi kula yakin Allah Maha menerima. Lah ngoten lho, dadi saged nebus dosane jenengan. Dosane jenengan ditebus salat teng mriki tok kurang. Tapi mari teko kono, Ustaz kula celengan salat Isya kula wis akeh, kula tak prei 3 wulan gak sembayang ngono keliru iku. Iku tengere sembayang gak diterima. Lho cara jenengan lho, kula lho teng Mekah 5 dina Ustaz. Isyaan kula wis ping 5. Ah terus jenengan sak Isya pahalane 100.000 Isya. Dadi kula 5 dina nang Mekah padha karo nyelengi 500.000 Isya. Mateni kula wangsul teng perumahan mriki, tak prei rek gak isaan seminggu. Wah iku tengere ya mantar gak ketrima. Karena apa? Tanda-tanda ibadah diterima itu setelah itu orang itu semakin giat, semakin semangat dan semakin istiqomah beribadah. Karena apa? Ibaratnya uang niki ibaratnya lading lek nggih mari diasah. Oh lek tengah-tengah lading iku landhep tenan, semakin landhep. Itu loh. Makanya baru jamaah nggih jenengan lek memang panjang sehat duwe akal ayo. Harus punya kerentek, punya niat untuk umroh. Nggih, lek kurang mampu haji reguler cek ngenteni umroh dhisik lek mampu umroh. Ngoten nggih. Bojone dijak umroh. Bu, gelangi piro sampean? Gelang 10 gram. Wis didol cukup iki lumayan 30 juta iki. Kena kanggo umroh 9 juta. Apa 9 dino. Sampean beda montore didol. Beda motor siji cukup, nyapa beda motor loro. Dol. Enak ora mesti sampeyan ngono. Dolen dijoli karo Gusti Allah. Kudu kendel di wong iku. Lek urusan ngenten iki, gak mudah melarat. Sapa wonge sing nyidhak teng Gusti Allah, sapa wonge sing ibadah teng Gusti Allah, diganteni berlipat-lipat oleh Allah. Tapi niate sing penting niate ibadah. Aja niat pamer lek umroh. Sing paling gak penak maneh niate nglencer. Niate nglencer ini Mekah ya niat nglencer patake ya lek ning Australia pantes ning Mekah iku niat ibadah nggih. Bapak-bapak nggih semangat nggih. Umroh napa NMAX? Halo. Kok mana umroh nggih? Ayo sedang umroh kanca-kanca daftar gak harus melok napa niki terserah sampean sing srek pundi ngoten lho nggih. Umroh saestu bumbung sampean jek urip. Ngoten lho, bumbung sampean jek urip. Mari umroh ya daftar haji apa-apa. Umroh dhisik Kanjeng Nabi umroh riyen ping pindho. Baru tahun ke-10 Hijriah Kanjeng Nabi haji sekaligus umroh. Itu umroh Kanjeng Nabi ping 3, hajine ping pisan. Tahun ke-10 Hijriah Kanjeng Nabi haji sekaligus umroh. Nah, itu haji yang pertama kali dan sekaligus haji yang terakhir kali. Makanya darane haji wada, haji pamitan. Bab mantune niku Kanjeng Nabi kapundhut. Balik teko haji nggih katakanlah mari haji kan bulan 12 gitu. Kanjeng Nabi kapundhute bulan 3. Jadi mari
mari haji, kemudian akhir bulan apa haji itu berada di Madinah, kemudian bulan Muharram, bulan Safar, kemudian tanggal 12 Rabiul Awal maulid pertama Kanjeng Nabi kapundhut. Makanya diarani Kanjeng Nabi haji wada, haji yang terakhir. Kemarin Kanjeng Nabi haji ini satu kali. Nonton, Pak. Nah, berjamaah yang dimuliakan Allah, makanya wong Islam balik berakal nggih niki wajib haji. Wal khurriyah sing nomor 4, syarat wajibnya haji yang nomor 4 inggih punika merdeka. Orang yang merdeka artinya bukan golongan budak. Maka fala yajibul haju 'alal mutasif bididdi dzalik. Maka orang-orang yang mempunyai sifat kebalikannya tadi tidak wajib haji. Kemudian syarat yang nomor 5. Tadi syarat wajibnya haji kan ada 7. Yang nomor 5, tadi yang nomor 1 Islam, balik, nggih. Nah sekarang apabila ada anak kok belum balik, dijak bapai haji, enek anak gurung balik, dijak bapai haji, maka dia benjing lek mari balik. Kalau sudah balik dan dia orang yang mampu untuk haji, maka dia masih punya tanggungan wajib haji. Karena apa? Hajinya dia sebelum balik ini belum menggugurkan kewajiban. Ngonten nggih? Kan enek kados pinane tiyang Sulawesi arek haji umur pinten niku? Wis dijak haji kali keluargane. Apa-apa di duit, tapi haji plus. Haji reguler daftar saiki sedeng umur 30 lebih berangkat. Nggih mboten. Lek haji plus kan daftar bayi umur 7 tahun wis berangkat. Mboten. Pokoke aja daftar haji plus iku bahaya sing plus iku. Pak, ngantuk sampean gak digawe guyon iki. Ngantuk tuh Pak, melehan mau dalu, malam tahun baru. Bakar apa sampean? Bakar jagung. Sing penting aja bakar mercon. Sampean iki bakar mercon iku israf berlebihan, itu mubadzir, gak boleh. Nonton itu dosa, tapi dosane saiki lah gak pati akeh. Tapi lek ngagekne tanggane sampai jantungan dosa gede, Pak. Tanggane lara, duwe penyakit jantung akhirnya gara-gara mercon dawar, sisuke mlebu rumah sakit mate. Oh sampean perkara sampean. Parani sampean kuwi. Karo gendruwone, karo jin korine. Jin korine macak mimbo-mimbo dadi wong sing mati mau. Gara-gara riko, malam tahun baru kena apa jenenge kembang api mercon, nah, aku malah jantungku mati. Makanya hati-hati. Iku iso sakit dosa gede. Itu namanya pembunuhan tidak langsung. Pembunuhan tidak langsung itu dosa gede, Pak. Makanya nyumet mercon hati-hati sampean. Ah, mercon iku berkaro gua duit. Karuan lek rokok makruh, Pak, enek manfaate jan. Oh, Ustaz ngerokok nggih gua duit. Ya sing gak ngerokok, lek sing ngerokok ndak enek manfaate buktine enak ya alhamdulillah. Makruh gak sampai haram. Tapi lek mercon manfaatnya napa nggih? Kembang api niku nggih. Mau ngonten tok nggih. Lah ya dosa-dosa saiki lah. Ngubang duit nang gua duit. Karon sajane dikelompokne kene anak yatim enak nggih. Tempat disumbangane ning masjid ngene, nah kene kiyaine mau ndar cocok tak dungane. Daripada wah barokah ndi nyumet kembang api entek 1 juta. Gitu. Salamne kiyaine 1 juta didungani karo kiyaine. Muga-muga panjang umur sing barokah. Tahun iki tahun sing membawa keberuntungan. Mandi gak mandi ya urusane Gusti Allah. Pokoke bagian dungane lho. Tapi insyaallah luwih barokah didungane daripada dardor wonten dardor. Tapi wis repot di zamane. Dardor tanggane duwe penyakit jantung. Akhirnya isu-isu mari tahun baru nyapa mlebu rumah sakit. Mambengi kakean mercon jerene. Wis donya isine donya. Wis nggih pokoke ngoten niku lah. Kalau usah panen-panen wah ini haram no. Haram ndelok, riko jarene haram nih. Tapi ndelok kembang api tibae ngono. Ngaram-ngaramne tapi ndelok iku lucu wong iku. Itu dosa saiki lah ngoten. Karena ya mubadir tadi lah membuang-buang israf istilahnya berlebihan. Para jamaah yang dimuliakan Allah, kemudian yang kelima wa wujudiz zat. Nggih, syarat wajibnya haji yang kelima adalah wujudnya bekal. Zat niku manane sangu atau bekal, nggih. Bekal di sini mencakup nggih bekal dirinya sendiri untuk berada di sana. Kemudian bekal orang-orang yang ditinggalkannya.
Jadi Ustadz kula niki saged umroh, kula niki saged, tapi kula mengki lek kula gadah yatra 30 juta damel umroh saged. Lajeng tapi kula sangune mboten gadah. Temene kan butuh mangan minimal lah. Lho, terus lek umroh dipun ditanggung travel. Ya, tapi kan ndaknya kan tetep nggawa duit. Sampeyan gak potong besok mesti bayari travel. Tahlul niku lho nggih. 10 rial. Kemudian besok sampeyan gak tuku jajan-jajan, besok barang-barang travel. Ya. Utawa mengki lek kula 30 tapi bojo kula keleleran teng griya, ya belum wajib. Jadi maksudnya Allah wujud zat itu wujudnya bekal untuk siapa? Untuk dirinya sendiri ketika ibadah di sana, dan sekaligus untuk orang-orang yang menjadi tanggungannya yang berada di rumah. Sampean haji 39 dina atau 40 dina. Nah, sekarang kan haji reguler 39 hari. Mari bojone selama 39 dina titipne tanggane sembrono. Bu nyun sewu nggih. Kula iso haji tapi mengki sampean paringi nedha, mungkin totalan guri lek tanggane. Wah iki haji medhit iki gak gelem bondo gitu. Ya minimal sampean golek utangan dhisik. Ngertos nggih? Tapi aja duwe anakan. Engko golek utangan duit anakan. Golek utangan sing halal ning dulure ning apa? Dik, iki aku dadane panggilan aku berangkat saiki padahal perkiraanku tahun ngarep. Mbok kok nyantol saiki tahun 2023. Lah iki besok keluarga aku tak tinggal selama 39 dina. Padahal biasanya aku belonjone sedina iku 1 juta. Bojone siji, anake 10. Dadi sedina 1 juta mangane iku. Akhirnya nyilih dulure, aku tak nyilih duit 40 juta kanggo belonjone bojoku. 1 juta apa 100 Mas ngono jarine adike. Oh ya keliru 100 ngono. Lek 100 ya 3 juta. Saulan kan konten to 39 3 juta 100. Nah wis tak silih 5 juta. Nyo kena bojomu. Iki kanggo bekale piyambake selama di rumah selama orangnya haji. Kenapa sampean haji nglakoni ibadah sing wedok sampean kelelerne gak belanjani dosa. Kecuali lek sing wedok ridho, wis Mas gak apa-apa sampean berangkat to. Aku tenang-tenang, enek sing belanjani. Sapa? Mantan pacarku. Wah, iki mundak dosa loro iki. Lah iki repot iki. Wah iki. Hati-hati sampean. Siapa sing belanjani Dik? Mantan pacarku. Lho iku sedekah apa ya apa? Embuh Mas, wah iki aja sembrono iki. Gitu pokoknya ya wajib belanjani lah intine. Jadi wujud zat ini wujudnya sangu bekal ini nggih, bekal untuk dirinya sendiri, kemudian bekal untuk orang-orang yang menjadi tanggungan yang ditinggalkan. Kemudian wujud rahilah yang keenam, wujudnya kendaraan. Sampai duit bekal kuama, tapi gak enek kendaraane. Kaya wingi corona, ngertos nggih? Corona enek duwite nonton gitu. Tapi gak enek kendaraan, pesawat sing mriko ditutup bandarane, ya ndak bisa. Ngerti lho. Jadi wujudnya kendaraan jikalau itu memang tempat yang jauh, artinya butuh kendaraan. Ngerti. Kemudian watah lihatut tarik, langsung saya persingkat. Yang ke-6 ini 1 2 3 4 5 6. Kemudian yang ke-7 adalah watah lihatut tarik wa imkanul musir. Jadi watah lihatur tarik itu sepinya jalan, artinya jalan itu tidak ada rintangan dan mungkinnya untuk ditempuh. Jadi wa imkanul musir itu mungkin waktu untuk ditempuh menuju ke Masjidil Haram. Jadi tidak ada, jadi jalan menuju mereka niku aman, enek kendaraan, enek duit, tapi mereka gak aman. Contoh ketika perang Teluk pernah ditutup itu, perang Teluk Irak karo Iran, atau di Arab Saudi perang, sehingga ndak aman. Kalau tidak aman, perjalanannya tidak aman, maka tidak wajib. Jadi yang mewajibkan itu 7 syarat itu harus terpenuhi. Atau aman tapi tidak imkanun musir, artinya tidak mungkin untuk ditempuh. Contoh waktunya sudah mepet, wah ini berangkat dari sini sumben wis wukuf. Padahal haji itu harus wukuf di Arafah. Wukuf di Arafah itu
setelah matahari tergelincir tanggal 9 Dzulhijjah. Tegese sakwise adzan zuhur kudu wis enek ning waktunya wukuf itu setelah matahari tergelincir, setelah adzan zuhur sampai sebelum terbitnya fajar tanggal 10. Terbitnya fajar tanggal 10 Dzulhijjah atau pas pariyo niku lho nggih. Jadi gak oleh wukuf dhisik tanggal 8 wukuf dhisik gak sah wukufe. Utawa sakwise riyaya wukuf. Wis tak berat keri-keri ngenteni sepi. Wukuf dhewe gak oleh. Makanya wukuf itu terfokus. Oleh karenanya karena tempat wukuf itu terbatas oleh Arab Saudi, makanya biar tidak terjadi tragedi-tragedi berlebihan atau berdasaan, makanya dibatasi kuotanya orang haji itu cuma 3.500.000. Di wong haji niku rata-rata 3,5 juta. Indonesia, karena penduduk Indonesia oleh setiap negara Muslim itu dapat jatah 0,1% dari penduduk Muslimnya. Kalau Indonesia sekarang penduduk Muslimnya sekitar 220. Kalau dalam Dukcapil kemarin tahun 2020 saya lihat di berita penduduk Indonesia tahun 2020 itu sudah 268.400.000 pinten. Kalau dulu internet niku. Jadi sekarang ya mungkin 2 tahun mari corona ketambahan lah. Jadi 270 juta. Wis ngarang-ngarang dhewe gak apa-apa pokoke kira-kira ngono. Tapi lek sing iku mau leres kan wonten teng internet niku. Lah kemudian kira-kira penduduk Islamnya berapa? Sekitar 220 juta. Kalau sekitar 220 juta maka kuotanya Indonesia itu 220.000, 220.000 kan 0,1%-nya dari 220. Lah 220.000 niku nggih yang visa plus ONH plus niku 8% dari 220.000. Kemudian ada tambahan visa furoda. Visa furoda itu beli, istilahnya haji undangan atau haji mandiri dari kerajaan. Itu dapat jatah 3.000 ditumbong sa Indonesia. Makanya didol titip teng KBH. Harga tukang mriko mantepe 240 didol teng Indonesia dadi 300. Kena calu mesisan 320. Maru kena kancane uang dengar dadi 350. Resik 400. Rawat wong Indonesia iki pokoke. Wis wong Indonesia kan modele ngoten niku to. Makanya sampeyan aja gelem dadi model-model ngoten niku. Mesti njaluk uang dengar. Kulino. Aman iki jiwane jiwa miskin. Ngerti jiwa miskin men? Wong jalukan niku namine jiwa lek iso ngekeki, aja seneng dikeki. Ngoten lho nggih. Kula lek umpama gak diamplopi gak kira njaluk kula, gengsi njaluk kula. Lho saestu. Ngoten lho nggih. Aja sampai wong Islam iki duwe jiwa miskin. Punyalah jiwa yang kaya. Ora kene penggayane KBIH, ngurusi haji, ngono jiwane miskin, gak cocok belas no. Makanya kula paling gregeten nek travel-travel kakean bati iki bisnis apa ngurusi agama iki. Makanya dadi takmir aja di bisnis lho. Bah, gua nek pengajian di proyek. Salame kiai ini 10 juta, dikene kiai ini 8 juta, lumayan berarti 2 juta kena kanggo transport. Hati-hati sampean kualat. Lek karuan haji memang bisnis bab naik pesawat ngoten nggih. Engko lek pengajian di proyek, enek tiyang mriki proyek pengajian. Lho sekarang zaman akhir. Wah, dilungkas proyek rek. Nggih, dilungkas mari iki kan iki Jumatil Akhir, mari Jumatil Akhir Rajab kan enek Isra Masjid Ar-Raudhah membuat pengajian umum dalam rangka Isra Mi'raj. Dadak sing proyek supire kiai ini enggak play supire kiai ini. Enek kula nate semerap. Kula niki nate diproyek nggih kula. Salam 1,5 juta dikene 1 juta. Kasus iki makalane Markus ya niki. Tapi kula gak tapi kula lillahi taala. Akhirnya sing ngomong iki yo jarak setahun. Rumen kula salami Ustaz 1,5 niku. Lho tibake sing duduwi ya njaluk kurang ajar. Tapi mboten lek njaluk teng kula. Mengke amplope kula paringaken. Tibake dikelong. Enek wong ngono kuwi. Ya gak apa-apa lah tapi paling wetenge dilungkas blending wonten iki. Lho ya nggih no, aja sampai urusan agama niku dadi proyek. Iki padha karo ngedol agama. Luwih niki Baitullah, rumah Allah. Jujur karuan Ustaz kula sing kei job nyuwun 20% beres karuan ngono lek kula niki. Ngoten nggih.
Tapi lek njaluk ngono lek 20% kakean, Bro. Sing apik kowe ikhlas, gak usah njaluk. Mosok pengajian njaluk, padane mak kelar wis wong-wong iki. Tapi nggih imane wong kan beda-beda. Ngoten lho nggih. Ya, karuan lek langsung di proyek-proyek ngoten niku gak oleh. Hati-hati. Dadi menungso niki aja sampai nggih atas nama agama kita untuk mencari uang. Ayo ngurip-ngurip agama. Aja golek urip saking agama. Ayo ngurip-ngurip masjid. Aja golek urip teko karuan golek kelontongan ngono. Ngertos nggih? Karuan yang golek urip teko masjid, enek mari enek pengajian kan akeh napa jenenge aqua botolan. Sampean klumpukne sampean dol. Halal iku karuan. Kan wis diguak kene mboten. Tapi lek jenengan ayo kita urip-urip masjid, aja golek urip ning artinya jangan menjual nama masjid. Anak sumbangan transporti karo sumbangane akeh transporti repot dong. Wes gak duwe wedi Allah dosa wis to bahaya naudzubillah min indalik. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dilindungi oleh Allah dari hal semacam itu. Nggih. Para jamaah yang dimuliakan Allah, nggih. Mungkin dari apa yang sampaikan bab haji, selanjutnya rukun haji akan saya terangkan bulan depan, nggih. Mungkin ada yang mau ditanyakan. Monggo, sembari talet mumunggur 5:30. Mendung niki Pak, tenang mawon. Ayo tanglet, ayo monggo. Cul kene tanglet. Bebas? Nggih, monggo Pak. Silakan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Napa? Oh, batal haji. Nggih. Dua itu pertanyaan nggih. Batal haji. Batal haji itu satu orang bisa membadali satu orang. Contoh kalau menjadi batal haji nggih. Ya. Maka saya satu orang cuma membadali satu orang, tidak boleh saya ngerangkep. Wah, batal haji kan lumayan 5 juta aku hati ngerangkep. Jadi wong siji ngerangkep wong loro gak boleh. Kemudian orang yang bisa menjadi batal haji itu orang yang sudah haji. Atau batal umroh. Orang yang bisa batal umroh orang yang sudah mengerjakan wajib umroh atau wong sing tahu umroh. Kemudian batal haji diperuntukkan untuk siapa? Satu, orang lumpuh. Dua, wong sing wis sedo tapi kiambake punya kewajiban haji. Orang yang meninggal, dia meninggal dalam keadaan kaya. Secara ilmu syariat dia mestinya wajib haji. Makanya otomatis padha karo kiambake duwe utang teng Gusti Allah. Anak-anaknya jangan sampai mewaris dulu, sisihkan harta untuk batal haji orang tuanya. Kalau anak-anaknya ngerti, anaknya gak tahu ngaji misisan, wis padha dene. Ngoten lho. Lah anak sing ngerti iki bapak iku aja diwaris atau diwaris, tapi sisihkan kanggo nyarutang ning nggon menungso sakmene. Kanggo nyarutang teng Gusti Allah. Sebab ini cara syariate bapak iki wis mampu, cuma bapak dhisik gurung sempat haji utawa belum mulai pundi kerentek lah ngoten. Akhirnya anaknya batalnya haji. Cari batal haji yang terpercaya. Aja sing batal haji sing abal-abal. Akeh batal haji sing abal-abal 5 juta batal haji. Pokoknya oleh sertifikat ya. Sertifikat gampang, gawe ning fotokopi iso. Cari yang terpercaya. Loh Ustaz, saya sudah mencari terpercaya, nanti di sana salah gunakan, yaitu urusannya KBH, nanti yang menanggung dosa. Tapi batal haji itu tidak harus ngenteni sedo loh, nggih. Tidak harus ngenteni mati. Boleh orang yang lumpuh. Orang yang lumpuh padahal dia mampu, sakit, lumpuh. Cuma di Indonesia gak umum. Wong lumpuh dibatalnya haji gak umum. Aku gurung mati aja dhisik sapa ngerti aku waras. Cuy sapa ngerti waras lumpuh 10 tahun sapa ngerti waras. Jadi untuk zamanah boleh, untuk lumpuh. Jadi bisa kalau karena dia tidak mampu untuk melaksanakan haji karena lumpuh, kemudian atau karena sakit yang secara umum dia tidak mungkin sembuh. Atau dalam keadaan orang yang sudah mati tapi beliau punya tanggungan kepada Allah. Istilahnya haji ini kan kewajiban manusia kepada Allah bagi orang yang mampu. Jadi bagi kewajiban manusia kepada Allah bagi orang yang mampu adalah untuk haji. Jadi padahal dia mampu kok gurung sempat haji, padha karo diutang teng Gusti Allah. Makanya dibatalnya haji. Ngoten nggih, jelas nggih. Boleh, ndak harus mati loh, orang lumpuh boleh.
Cuma di Indonesia ndak umum. Nggih ndak umum. Ah kula remen batal haji mawon anu. Si Ustaz kula dereng mati, sapa ngerti kula waras, sapa ngerti waras. Waras mati niku 3 wulan, waras. Awake tegese bablas angine. Kan waras, sing loro kan waras. Wis lek mati kan tegese waras, tegese gak loro maneh awake. Ngoten lho, waras kan enek loro. Enek waras ning donya, waras bablas. Kemudian pertanyaan yang kedua tadi napa-napa? Mencium Hajar Aswad itu hukumnya sunnah. Jadi tidak wajib, sunnah. Itu pun jikalau kesunahan itu tidak sampai memasakotkan diri, tidak sampai membahayakan diri. Makanya Sayyidina Umar ketika mencium Hajar Aswad, gregetan Sayyidina Umar. Hajar Aswad, watu awakmu lek gak Kanjeng Nabi gak ngambung riko, aku gak kira ngambung riko namung watu diambung jarene. Niku Umar bin Khattab, tapi sampean aja muni ngono ngarepe Hajar Aswad. Sampean gak sakti kaya Sayyidina Umar, kualat sampean. Watu, iki gara-gara Kanjeng Nabi ngombe apa ngambung awakmu. Aku gak kira desan ngambung riko. Riko mau cuma watu muni ngono, kualat sampean dene. Lah Sayyidina Umar ngoten. Jadi kalau seandainya ini tidak perilaku Rasul, nggih, maka saya tidak akan mencium. Dawuh Sayyidina Umar. Ya karena iku Rasul aku nderene Kanjeng Nabi. Ngoten lho. Waktu kali menungso mulya ndi sih? Mulya menungso. Ya cuma karena ini ittiba lin Nabi, karena itu batu yang mulia, ya tetap binilah dengan izin Allah. Makanya mencium Hajar Aswad itu sunnah, tidak wajib. Kalaupun tidak bisa cukup dada. Jadi lah sing paling bahaya Anda memburu kesunahan tapi nyikut uang. Ngerti nyikut nggih? Dengan nyikuti ping 5 dul nyikuti dosa ping 5. Mencium Hajar Aswadnya belum tentu keterima. Wong nek sing nafsu saking pingine mencium Hajar Aswad, bahkan di kuputun ya aku mencium harus ketok gak keterima iku. Makanya lek pas tepak haji, ritual haji jenengan silakan putu-putu lek sakwise haji atau sakwise sing sae ketika umroh ketika haji wis gak usah dikae ning sosmed, gak usah dikae status. Kenapa? Rawan riya. Kecuali lek wis mari oleh setengah tahun atau oleh saulan wis baru gak apa-apa kan wis. Dadi engko repot. Dadi pas tepak teng Indonesia niku bolak-balik senengane selfie ya. Ngerti nggih? Mlebu ke Mekah selfie, halo ngono mari dikae ning status. Jarene kancane, walah duit utangan itu ngono. Mari kancane sing utang lho, iya. Utang aku 5 juta dadak umroh wonge. Iki ya kira-kira lah akhirnya malih dungane wong elek nggih napa mboten? Gak donga apik. Ngoten lho. Ya lek sing liyane dulure muga-muga menjadi umroh yang mabrurah. Iku sing tepat dulure. Sing wong pernah diutangi, gaplek wong iki. Diutang 5 juta tak tagih dadak umroh saiki. Ah, mesti ngoten. Ya apa akhirnya umroh gaplek dadine ngoten. Dadi ndak usah menunjukkan karena apa? Rawan untuk riya itu rawan sekali. Ngoten lho. Ngertos nggih sampean nggih? Nah, lek ngono akhire tawa haji usah dudun-dudune. Mas sing paling bahaya maneh mari haji lek gak diceluk abah gak gelem mengo, iku paling bahaya maneh. Iku jenenge bangono bangene. Mari haji gak diceluk umi sing wedok gak gelem mengo. Ya kaya nek ustad lek gak celuk Pak Ustad gak mengo. Iku ustad geblek lek ngaran aku. Ustad kok ustad jenenge ustad. Kok gak celuk Pak Ustad gak mengo. Padha karo wong mari haji lek gak diceluk abah gak mengo. Jenenge Sarman. Wah, Pak Sarman, oh nggih no. Tapi delok Pak Sarman gayane mbideg kae. Iki ke haji krana pengen diceluk apa-apa iki ya. Wis pokoke aja ngono lah. Wong iki ayolah mlampah sak mlampah wis aja krana ngoten niku. Ngoten nggih? Ati sampean besok lek mau umroh to gak usah repot-repot. Saya kemarin ketika umroh itu saya mau mencium Hajar Aswad. Dadak wong wedok niku wong tiang kali, wong Bandung. Niku ngrangkul kula gitu. Dadak wong wedok tiang Bandung niki nyata. Tiang Bandung niku cepet kali tiang Afrika. Tiang Afrika guyu kula. Akhirnya bengok. Tolong akhirnya nulung niku. Akhirnya kula kendhe dadak akhirnya kula madar teng sebelah Hajar Aswad tempat mustajabah multazam. Madar kula akhirnya ditakdir multazam. Padahal kula wis maca selawat ora ono wis maca selawat kula kan wis ngenten to. Dadi ngalor mila ngatur maju sedikit. Tak wingi nek wong wedok loro. Arek Bandung, arek Sunda. Loh, ini bahaya ini ngono. Wis ndak
Pokoknya saya ikut sampean, saya juga ingin ngejar. Wah, iki repot iki. Ini untung awak kuat iman sing rangkul wong Bandung lur, cewek-cewek. Iki penggoda kula ati kula sing ngoten. Gak lido. Wah, kula wis gocek ngeten wis meh. Tetap mriki kula dibawa teng Afrika. Niki nyata niki. Lha otomatis lare wedo sing cili-cili wau kecepet kali Afrika gitu toh. Mriki lho tangan pundak kula ni buat Afrika iki mau apa dadi tiang cepet. Gak iso tolong wong tolong iki garis sing ngreken kok wong liyane wong Afrika wong Arab gak ngerti basa tolong. Nggih. Lek ngerti wis gak ngreken, akhirnya kula mau ndak mau. Kayak ngene saya, mun saya mencium iki bahaya. Akhirnya demi menyelamatkan padha wong Indonesia ning ngesaken gitu. Akhirnya niki kula ngeten. Dadi kula ngalah karsane tiyang Afrika niki sing nyerobot. Wonten kula ngalah srek ngeten. Kula nganan, akhirnya kula nempel teng Multazam. Lare wedok niki terusan mundur. Wis pokoke lek ikhlas karo salah dikek dijoli. Sampean gak iso mencium Hajar Aswad tapi bisa mencium istri dengan ikhlas, itu lebih baik. Gini mboten? Ngono lho. Oh, bingung-bingung mencium Hajar Aswad ping 10 mlebu neraka ya sora pancitan sampean. Sunah nggih lho bon. Jadi kalau ndak bisa mencium ndak usah mencium. Lebih-lebih ketika kita mengerjakan sunnah kok sampai membahayakan diri atau sampai menimbulkan keharaman, lebih baik kita tidak mengerjakan. Makanya jenengan aja bangga, wah kula saged mencium Hajar Aswad tapi kula nyikuti wong ping 5. Wong Afrika kula jongkrok-jongkrokne. Jongkrok-jongkrokne wong bangga. Sampeyan jongkrokne wong iku dosa. Mencium Hajar Aswad belum tentu ketara sampeyan gak tahu ngaji. Nah, iku makanya bangga, jongkrok-jongkrokne wong bangga. Lucu wong Indonesia niku. Ngoten nggih. Wis pokoke sing ngoten niku. Wis aman-aman. Lek ngaji kali kula niku aman ta omong sampean. Gak usah wedi. Lek bener tetep bener, lek salah ya tetep salah lek kula niku. Jelas nggih? Ada pertanyaan lagi? Silakan. Apa? Oh iya, ada calo. Kalau katakanlah jenengan menyewa bodyguard lah istilahnya. Orang Madura biasanya itu. Kula niki arek Madura, aku ya enggak, kula niki wong Madura asli. Orang Madura menawani, Anda ingin memburu sunnah tapi dengan membayar bodyguard. Misalnya ya. Yang penting membayar bodyguardnya ikhlas Anda. Kemudian bodyguard tadi tidak menyalahi aturan. Jadi cuma menjaga Anda. Ya cuma menjaga Anda, tapi tidak sampai bodyguard itu njokro-njokrone wong. Lek bodyguard itu njokro-njokrone wong padha ae, sing joko karo sing ngongkon padha dosane. Sampeyan Pak, saya mau sampeyan jaga saya, sampeyan lindungi, sampeyan kawal saya. Tapi jangan sampai jenengan menyakiti orang. Siap. Sing penting nek duwite, Bro, beres ngono. Piro? Pokoke 250 real. 4.000 kan dadi 1 juta. Lek wong 4 otomatis 4 juta. Demi mencium Hajar Aswad. Sementing sampean ikhlas. Lek gak ikhlas padha ae gak keterima. Lebih baik mencium istri. Tidak apa-apa selama di situ tidak ada kedzaliman. Setelahnya kita membuat pelindung diri itu tidak apa-apa selama tidak ada kedzaliman. Kalau ada kedzaliman karena ada contoh nggih bodyguard mau, wah saya kan tergantung sing bayar kan, jenenge bodyguard kan konten. Akhirnya bodyguard ku jongkron-jongkrone wong. Ya sampean melok dosa. Kita ikut menanggung dosa. Sing paling aman pasrahane Gusti Allah. Lek ditakdir ya ndak usah bodyguard-bodygatan niku sing paling benar. Sing paling ikhlas, mukhlis. Ya ditakdir nyu iso-iso mencium. Abah saya itu dulu ketika haji mencium. Pak kula wingi pas Pak umroh tidak bisa mencium jujur, tapi saya memegang Hajar sudah itu. Tapi akhirnya saya tergeser di Multazam. Ya akhirnya kula nangis teng Multazam. Mandar sing Multazam iki sing tak enteni batin kula wonten. Ya Allah Maha tahu. Kemudian saya wis pokoke ceritane kathah lah, keajaiban itu banyak. Pokoke lek apa-apa lek ikhlas karena Allah niku mengke penak dalane. Wonten. Tadi pertanyaan tadi apakah boleh namanya? Boleh selama di situ tidak ada kedzaliman. Anda kan istilahnya cuma menyewa orang lah untuk itu gitu. Jelas nggih? Tapi sing enak nggih mboten usah. Mboten nyewa. Akhire apa menjur Mbak Jawa gak iso nggih dadah mawon kok. Gusti Allah nggih ngerti. Ada pertanyaan lagi? Cukup? Pun nggih. Pun sing penting niku niatin jenengan. Muga-muga sedaya sing hadir niki saged haji saged umroh. Aja minta. Sampeyan minta tapi gak gelem daftar. Iku padha ae.
nggih amin sekaligus eksekusinya. Saya butuh eksekusinya, ngoten nggih. Muga-muga saged umroh, saged haji semuanya. Dan saya itu diberi keterbukaan oleh Allah dalam hati mau melaksanakan ibadah umroh dan ibadah haji, diberi kemampuan uang, kemampuan kesehatan, dan kemampuan semuanya oleh Allah. Yakinlah siapa orang Allah mewajibkan umroh dan haji bagi orang yang kaya, tapi Allah memanggil orang yang mau. Siapa orang yang sudah mau pasti akan dimampukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lu saya itu. Semoga kita termasuk golongan orang yang mau dipanggil oleh Allah dan dimampukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo sareng-sareng mas doa kafaratul majelis. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin. Makaten kurang langkung nyen aku pangapunten wallahu alam bisawab. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.